Ол ана волейболдап баштап-даа канчап барган, хорум, сору ынчаар эвес ама. Чай чок эйден, Маметтен келген мен. Кайы хире чоруптуң дээш? Ана Маметтен чоруптум. А мен тайгага бээр болдурам. Чаа, ынаар эки ойна бер, чаа, чаа, чаа. Киир олааны кайы хире чурттап чор сен? Сени эттептер, дажыптар мен деп черле бодавадым. Өшээп көр. Эзириктиң хайы-биле, эштерим оолдарның аайы-биле чүнү үүлгедип турганымны бодум безин кайгап тур мен. Сенде база буруу бар. Чүнү канчап каан кижи мен? Мен багай оол-дур мен бе? Мени чүге тоовайн тур сен? Мен ол Эрестен артык болуп шыдаар мен. Мен сен дээш чүнү-даа кылырынга белен мен. Мен дээш сагыш човап чоруур кижи бар чыдыр. А Эрес бе? Ол сени камгалап шыдаар бе? Мен ышкаш күштүг шыырак бе? Бир эвес сен мээң-биле кады чоруур болзуңза, шупту улус сенден коргар болур. Сени кымга-даа базындырбас мен. Күзээр болзуңза, мен ам бо хүнден эгелээш чаңгыс дашка-даа арага ишпес мен. Чаңгыс штук таакпы-даа тыртпас мен. Кандыг-даа ажыл кыл дээр болзуңза, кылыр мен. Чүгле менден деспейн көр. Мени багай кижи деп бодава. Мени кандыг кижи апарган болза деп бодап тур сен? Сен чүгле чугаала. Кижи оруу достур бе? А бир эвес мени тоовас болзуңза, сеңээ дыштыг чуртталга көргүспес мен. Меңээ шаптыктаар чоолда чорузу. Канчап-даа тургаш, сээң меңээ ынак апаарыңны чедип аар мен. Долаана бар бе? Канчаарың ол, оглум? Чаңгыс класс кижизи Эрес-тир мен. Ужуражып болур ийик бе? Долаананың чайы чок. Экзаменнерге белеткенип олурар. Сен база барып өөрен, оглум. Кижиниң чаш уруун будап турба. Баштай школаңар доозуп алыңар. Чок, солун медээ эккелдивис. Меңээ? Ийе, чүнү салыр сен? Чүү-даа дээр болзуңарза, харыылап каар мен. Дүрген чугаалап туруңар че. Чаа! Улуг аалдың ачыгыштарындан өске чагаа-хораа тып чорбаан үнерлер. Солун-на. Кымдан деп? Кым чорудупту? Кым деп? Соптап каайн дээрзе тыппас сен. Долаана! Шынап бе? Мегелээр болзуңарза, чоруңар. Шынап чедир ийин. Ам номчума. Чүнү бижип каан болча, биске чугаалап бээр сен бе? Экии, Кайгал-оол. Дүүнгү кудумчуга таварылга сенче чагаа бижиирин албадапты. Шөлээн черге чааскаан номчуп көргеш, мээң сеткилимни шын билип алырыңны сенден дилээр кижи-дир мен. Ийе, сени багай оол сен дивейн-дир мен. Канчаар чурттаарың сээң бодуңнуң хууда херээң-не ыйнаан. Ынчалза-даа бодуңнуң амыдырал, ынакшыл дугайында күзел-бодалдарыңны өске улус үлешпес, сеңээ каттышпас боорга, оларже халдап, күш төгүп турарың шын эвес-тир дээрзин сеңээ тайылбырлаарын кызыдып көрейн. Чүге сени тоовас деп мен? Чүге дээрге сээң чурттап чорууруң, сээң амыдыралче, ынакшылче көрүжүң меңээ таарышпас. Мээң бодалдарымга удур-дур. Сен ынакшыл хамаан чок, эш-өөр, найырал деп сөстерниң утказын билир сен бе? Сен бодуңну Эрес-биле деңневе-даа. Сен Эрести мени камгалап шыдаар бе ынчаш деп турдуң, Кайгал-оол. Кижиге эш, чөленгииш, камгалакчы болурда, чүгле күштүг, шыырак болуру, чокшуп билири эвээш деп чүвени билбейн турар-дыр сен. Чүгле ынак кижизинге эвес, а долгандыр бүгү-ле эш-өөрүнге, төрелдеринге, танывазы-даа улуг-биче чонунга экини күзеп, база эки чүүлдерни кылып чорууру-биле Эрестиң сеткили күштүг, чараш. А сен бодуңнуң күштүг, шыырааңны, эрес дидимиңни эш-өөрүңге, чоок кижилериңге, чонуңга удур ажыглап чоруур болганыңда, сени кым хүндүлээр, сеңээ кым ынакшып шыдаар боор? Чүгле сенден коргар боордан өске. Сээң эштерим деп эдержип чоруур өөрүң безин сен бо хүнде күштүг, шыырак болуруңга, сеңээ ооргаланып, сээң артыңда кончуг кижилер бооп чоруур. А кажан сен аарып, аскырап, күш-шыдал чок калыр болзуңза, сени каапкаш, база-ла сен ышкаш күштүг мен дээр кижилерни эш-тир деп чоруптарлар. Ындыг таварылгалар сээң чуртталгаңда чаңгыс эвес болганын сактыр боор сен. Мен сээң-биле кады чорумда, шупту кижилер менден коргар болур болза, ында эки чүү боор? Араатан ам мээң ышкаш чааскаан чурттаар дээн эвес. Сен чогуңда-ла мени кым-даа базынмайн чораан. Ам харын сен көстүп келгениң соонда, дыштыг чуртталга көргүспес мен, күш-биле ынак апаарыңны чедип алыр мен деп, мени коргудуп турар кижи-дир сен. Ынакшылды кажан-даа коргудуп тургаш, күш-биле чедип ап шыдавас сен. Ооң орнунга кижилерге сеткилиңден экини күзеп, база эки чүүлдерни кылып чоруур болзуңза, чоннуң хүндүткелин чаалап ап, менден артык чараш кыстарның ынакшылын чедип алыр ийик сен. Ооң-биле бо каш сөстүг чагааны доостум. Хорадавайн көр, сеңээ черле ынак болуп шыдавас-тыр мен. Менден өске, сеңээ ынак, сени хүндүлеп чоруур чараш кыска дужуп, ынакшылды эки аажы-чаң, кижилерге эки хамаарылга-биле чедип алырыңны күзедим, Кайгал-оол. Байырлыг, Долаанадан. Канчап бардың сен? Канчап барган сен? Багай деп турдуң сен! Эй! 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 Авай, мени чүге эки кижи кылдыр чаяап калбааныңар? Авай, мени эки кижи болуксап тур мен, авай. Чүге карак баглап олурар эвес? Долаананы сагыштап олур сен бе? Канчап муңгаравас боор? Чуртталгазы солун эвес-тир. Долаана мени чагыдаарындан безин коргар. Кайгал-оолга база күш четпес-тир мен. Аъш-чемни анам-даа чок. Кижиге залажып барыыр-даа чок. Чүге-ле сен чуртталгаңны муңгаранчыг кылдыр чугаалап-ла олурар кижи сен? Сээң кайгал-оолга эттедип алганыңга кым буруулугул? Сен база күштүг-шыырак кылдыр чорушка өөренип алзыңза, дүжүп бербес чүве дийин. Долаана дээш демисежир херек. Сен бодуң кыспазыңга, сээң орнуңга кым чурттап бээр чүвел? Азы кайгал-оол ышкаш тояанчыларга дүжүп бериптериң ол бе? Сен кааптарга, Долаана канчап чурттаарыл? Кым Долаананы каржы, дерзии кижилерден камгалаарыл? Азы ол-ла хевээр хилинчектенип чурттап чоруур бе? Ону бодадың бе сен? Ажырбас-тыр ийин, Эрес. Силерниң чуртталгаңар ам-даа мурнуңарда. Долаана база сени манап чоруур. Че, муңгарап олурба че, ажырбас, сен шыдаар сен. Четтирдим, уруглар. Силерни ындыг сөстер чугаалайн деп черле бодаваан. Аза бердиң бе, чарашпай? Өрү кайда чоор? Кадарчызы канчап барган ол? Экии, Долаана. Экии. Ховуга чаңгыс анай чыдып каан чор. Кымның анайы чоор? Аа, доо дөң артында аалдарның хою ам чаа өскен чүве. Сээң даайың суг эвес бе? Даайым сугнуң анайы чүве-дир даан. Канчап чедирип аар чоор? Кай, мен чедижип берейн бе? Сен инек кадарып чор сен бе? Ийе. Инектериң ажырбас бе? Ийе, чии када ажырбас, эштерим бар. Ура! Мээң анайым дегбей кайыын болдуңар? Ховуга чааскаан маңнап тур. Ма, анайың тут ол. Кая маңнап чоруур, кулдугур? Адыр-адыр аштай бердиң, сени өскелер аразындан кир салып каайн. Че, Эрес, четтирдим. Чип алгаш үнүп кээр сен аа? Дуу даг эдээн кара-хаактар бар. Четти дедим. Кара-хаактар бе? Адыр шиңмеп чип алгаш үнүп кээр мен. Сарын аа, шылап болдум. Чүү бар чүвел? А, адырам, мына соок бар че. Чедим. Ух, мен база шылап болдум. Хову долдур сарыг чечектерниң чаражын көр даан. Тос дээрим, Долаан бурганым. Ой, шору сен, а? Школа дооспаш, кайнаар өөренир деп тур сен, Эрес? Сен кайнаар өөренип чоруптар сен, мен база ол хоорайже. Бир эвес мээң дужаар деп турар хоорайымда сээң өөренир чериң чок болза? Мээң өөренир деп турар черим хоорай бүрүзүнде бар. Мээң кайнаар дужаар деп турарымны айтырбас сен бе? Сен кайнаар дужаар деп тур сен? Мен амдыызында харлап шыдавас мен. Сээң кайнаар өөренириңни аваң-ачаң шыгжап билир бе? Чок, бодум өлгей мен. Авам-ачам суг дузалажыр. А, шын эвес айтырдым бе? Буруулуг болдум. Кайы мөгенип көрем, апельсин бар-дыр-ла. Ана, апельсин бе? Часкы хемниң үери дег, чай көдерниң диңмиди дег, күскү бойдус соңганы дег, күзелдерни уяратар. Ынакшыл муңгаралдыг, ынакшыл чарлыышкындыг, ынакшыл карак чажы, ынакшыл чокта чуртталга чок. Амыдырал делен эвес, артар ажар хемнер кежер, шыдамыктар тилеп үнер, шынның күжү ынакшылда. Ынакшыл боданырдың, ынакшыл эртинидир, ынакшыл хемиселдир, ынакшыл чокта чуртталга чок. Анчыгным, шын туруп олча таптыг. Сеңээ эң кара карак актан сиип берейн бе? Чок, чок, сегбе. Өөкүй чараш чечектер чер бүрүзү каастап чораар аа. Ону суккаш чоор сен. Чараш чечек мандып өскен, чаштың үнү чаңгыланган, амыдырал чаяакчызы, алдын хүн дег ынакшылда. Ынакшыл идегелдир, ынакшыл бүзүрелдир, ынакшыл ынакшыл чокта чуртталга чок. Сээң дужаадып турар чериң хоорай бүрүзүнде бар деп турдуң. Канчаар өөренир деп тур сен, Эрес? Башкы училищези азы институдунче. Класс оолдары шупту юрист, адвокат, экономист, шагдаа, эмчи болур деп турар-дыр. Сен чүге албан башкы деп өртемни шилип алганың ол? Да? Меңээ башкы боорга солун ышкаш. Башкы боорга берге септиг эвес бе? Шалыңы база шоолуг эвес-даа ышкаш. Шалыңын чөө сен. Меңээ ол чедер. Ажылдаарга солун ол. Сээң шилип алган чүвең чүл? База башкы боор мен бе? Тываның тос кожуунунга сыңмайн чораан кайгал олду. Школачы херээжен үш шак мен деп, өске улустан дыңнаанымда черле бүзүревес мен. Харын мында бо үрлерге душкаш, каяп ханмаан кижи болгай мен. Кижи ойтушаан эттер деп кым билген боор? Сээң муңгарап олурарыңны көөр шыдавас кижи-дир мен. Хүрээден ачы. Мен ишпес мен, ижим чөверлер. Боттарыңар чей.